Parlamentu Nasionál preokupa ho fatin atrakamentu Bero iha Metiaut, tanba la favoravel no seguru ba peskadór sira atu buka moris. Deputadu husi bankada Fretilin, António Moniz Kalau, iha nia intervensaun polítika, kestiona intervensaun Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, ne'ebé muda peskadór no bero sira iha Lecidere, Portu Marina nian, ba fali iha Metiaut. Reprezentante povu ne'e konsidera fatin Metiaut la favoravel no la seguru ba peskadór sira hodi buka sira-nia moris. Liuliu preokupasaun kona-ba atraka bero sira. Iha fulan Setembru, dia 6 ida hanesan ne'e, Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu Toponímia bá muda tiha sira-nia fatin atrakamentu ró sira iha Portu Marina ninian, bá fali iha Bidau Metiaut. I iha área ne'ebá ne'e fó tebes risku ba ita-nia ró sira ne'ebé atu atraka. Ha'u liga ona extintu deputadu Ricardo, ami na'in-rua trata kedas asuntu ne'e. I ami liga mós ba Sekretáriu Estadu SEATOU atu tau fila fali fatin atrakamentu ró ne'e mai iha Portu Marina ne'e atu nune'e bele garantia seguransa ba ita-nia ró ki'ikoan sira ne'e wainhira atu atraka. Tanba ró ne'e nia funsaun dupla, hanesan mós wainhira atu evakua ita-nia moras sira husi Ataúro, sira mós atende ida-ne'e. Ne'e ha'u-nia intervensaun. Enkuantu deputada bankada Fretilin, Lídia Norberta Martins, kestiona kona-ba ró hirak ne'ebé governu sosa tiha no rai de'it iha Likisá ne'ebá, tanba sá la distribui ba peskadór sira. Ba iha ró barak ne'ebé maka dezde kedas lejizlatura anteriór kuandu deputadu sira bá to'o agora kontinua iha ne'ebá hela de'it. Ita la hatene loos ró ne'e nia paradeiru oinsá. Peskadór sira halerik ba ró. Balu mós halerik ba motór Johnson, ho tan buat sira ne'ebé mak ligadu ba peska. Maibé, ita la hatene tanba sá mak ró sira-ne'e to'o agora la distribui hela de'it iha parte ne'ebá. Informasaun ne'ebé mak ami sonda, balu hatete katak ida-ne'e la'ós governu nian, la'ós Ministériu Agrikultura nian. Entaun pergunta mak ne'e, se la'ós governu nian, la'ós Ministériu Agrikultura nian, sé nia ró mak brani para bá tau fali instituisaun ida ne'ebé maka halo G2G entre Timor ho nasaun seluk, i depois bá tau iha ne'ebá dehan katak privadu. Entaun, ami hakarak husu se bele karik Ministériu Agrikultura fó took, Agrikultura e Peska fó took informasaun detallu kona-ba ró sira-ne'e nia na'in mak sé. I presiza ka lae Timor ne'e atu uza ró ida-ne'e, liuliu peskadór sira. Peskadór sira halerik kona-ba ida-ne'e, ne'ebé ha'u informasaun kona-ba ida-ne'e. Hatán ba preokupasaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentares, Adérito Hugo da Costa dehan, governu muda atrakamentu bero sira husi Lecidere ba Metiaut, tanba hakarak reorganiza espasu públiku no ordenamentu ba sidade. Maibé nia parte sei hato'o preokupasaun hirak kona-ba atrakamentu bero sira-ne'e ba ministériu relevante nune'e bele responde kle'an. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.